Առանց Սուրբ Հոգու եկեղեցին չէր ծներ։ Առանց Սուրբ Հոգու եկեղեցին աշխարհը չորս կողմը չէր տարածուեր։ Հեթանոս ժողովուրդի մէջ։ Նշանները, հրաշքները, ամէնը Սուրբ Հոգին ըրաւ։ Առաքեալներուն ձեռքերով ըրաւ, աշակերտներուն ձեռքերով ըրաւ, մեր ձեռքերով կ'ընէ, բայց Սուրբ Հոգին է որ կ'ընէ։ Գործ Առաքելոց գիրքը չվերջացաւ, Գործ Առաքելոց գիրքը տակաւին կը շարունակուի։ Եւ կը տեսնես, ամէն առաքեալներու մէջը չէ յիշուած, բայց Սուրբ Հոգին ամէն տեղ յիշուած է։ Գործ Առաքելոցը եթէ բանաս, ամէն էջ դարձուր, Սուրբ Հոգի կը տեսնես։ Սուրբ Հոգի, Սուրբ Հոգի, Սուրբ Հոգի։ Եւ տակաւին կը տեսնես հաւատացեալները, որոնք կ'ըսեն՝ Սուրբ Հոգին փոխուեցաւ։ Առաջ կ'աշխատէր, հիմա չ'աշխատիր։ Առաջ կը գործէր, բայց հիմա չի գործեր։ Ուրիշներ նոյնիսկ չեն յիշեր Սուրբ Հոգին։ Գիտէ՞ք միայն ուր կը յիշուի Սուրբ Հոգին։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Հոն կը յիշուի։ Թէեւ ասի սուրբ է, ասի կատակ չէ։ Բայց սխալ է, որ Սուրբ Հոգին միայն անտեղ յիշուի։ Մենք չենք կրնար հոգեւոր կեանքը վարած ապրիլ, եթէ Սուրբ Հոգին չունենք։ Անոր համար պէտք ունենք Սուրբ Հոգիին հետ գործակցիլ, պէտք ունենք Սուրբ Հոգով մկրտուիլ, պէտք ունենք Սուրբ Հոգով լեցուիլ եւ շարունակաբար լեցուիլ Սուրբ Հոգով։ Ամէն օր պէտք է լեցուիմ Սուրբ Հոգով։ Ամէն օր պէտք է վարիմ Սուրբ Հոգով։ Թէ ոչ կեանքս իր համը կը կորսնցնէ, հոգեւոր կեանքս։ Ես 20 տարի է հաւատացեալ եմ, կը կարծես պիտի դիմանայի 20 տարի, ասքան ընդդիմութեան դէմ, ասքան հալածանքի դէմ, ասքան նեղութեան դէմ, պիտի մնամ ես հաւատարիմ Տիրոջը, եթէ Սուրբ Հոգին չըլլայ։ Կ'ըսէ Տէր Յիսուսի անունը վկայելու զօրութիւն ինք կու տայ։ Եւ եթէ մէկը Յիսուս կը դաւանի իբրեւ Տէր եւ Փրկիչ, ատի Սուրբ Հոգիէն է։ Ամէն։ Հետեւաբար այսօր պիտի կեդրոնանամ աւելի, թէ ինչպէս կրնամ լեցուիլ կամ մկրտուիլ Սուրբ Հոգով։ Եթէ բնաւ չես մկրտուած տակաւին, որ Սուրբ Հոգիի մկրտութեան փորձառութիւնը տարբեր է, քան Սուրբ Հոգին ունենալը եւ իբրեւ տաճար ըլլալը, քո մէջ լինելը։ Սուրբ Հոգին, եւ որ իմ մէջս է, ես տաճար դարձայ Սուրբ Հոգու, Սուրբ Հոգիի մկրտութիւնը Սուրբ Հոգիի մէջ սուզուիլն է։ Եւ ես Սուրբ Հոգիի մէջ կը սուզուիմ, ինչպէս ջուրի մէջ կը սուզուիմ, ես ջուրով մկրտուեցայ, եթէ Սուրբ Հոգիի մէջ սուզուիմ, ես Սուրբ Հոգով մկրտուեցայ։ Ամէն։ Իրականութեան մէջ շատ մկրտութիւններ կայ, որ Աստուածաշունչը նրանց մասին կը խօսի, բայց բոլորը մէկ նպատակին կը հասնի, որ դուն ամբողջութեամբ պիտի ծածկուիս այն բանով, որ կը մկրտուիս կոր։ Եթէ ջրով կը մկրտուիս, պէտք է ծածկուիս։ Սուրբ Հոգով կը մկրտուիս, պէտք է ծածկուիս։ Աստուծոյ խօսքով պէտք է մկրտուիս, պէտք է ծածկուիս բերնէ բերան, ինչպէս անցեալ կիրակի կ'ըսէինք։ Լեփ լեցուն։ Եւ այն ատեն Սուրբ Հոգին ջուր կ'ունենայ, որ գինիի վերածէ։ Ամէն։ Հալելույա։ So, եթէ թուղթ մատիտ ունիս, սեւլեր ունիս բաց եւ գրէ, մենք պիտի խօսենք հինգ կէտեր, հաւանաբար պիտի չհասնիմ ամէնը խօսելու, կշարունակենք կիրակի, բայց սկսիմ առաջինէն, որ երէկ դպայ, սկսայ դպնալ, խնդրէ, խնդրէ։ Երէկ նորից կարդամ, Ղուկաս 11, 9-էն 13։ Եւ ես ասում եմ ձեզ, խնդրէք եւ կը տրուի ձեզ։ Կ'ուզես մկրտուիլ Սուրբ Հոգով, կ'ուզես լեցուիլ Սուրբ Հոգով, կը սպասէ որ խնդրես իրեն։ Խնդրէ եւ պիտի տրուի քեզ։ Ես շատ լաւ կը յիշեմ առաջին անգամ, երբ Սուրբ Հոգիին հանդիպումը ունեցայ նստասենեակիս մէջ։ Գիտէ՞ք երբ եղաւ, երբ իրեն հրաւիրեցի եւ ըսի. «Սուրբ Հոգի, արի, եկուր»։ Սուրբ Հոգին ջենթլմեն է, կը նստի եւ կը սպասէ քեզի, դուռդ կը զարնէ, բայց կը սպասէ որ դուն դուռը բանաս։ Կը սպասէ որ դու խնդրես։ Երբ խնդրես, կը տեսնես, ներս կու գայ Սուրբ Հոգին։ Երբ դուռը զարնես, կ'ըսէ, պիտի բացուի։ Երբ կանչես, պատասխան պիտի տրուի։ Կ'ակնկալէ որ իր զաւակը իրեն կանչէ։ Եւ երբ ես այդ օրը կանչեցի, ըսի. «Սուրբ Հոգի, կը հրաւիրեմ քեզ»։ Պիտի ըսես՝ Սուրբ Հոգին ամէն տեղ է։ Այո, բայց քու դուռդ բանալդ կը սպասէ։ Երբ դուն դուռը բանաս եւ ըսես. «Արի, Սուրբ Հոգի», նայ ինչ կ'ըլլայ այնտեղը։ Այդ օրն էր, եւ ես կը յիշեմ շատ լաւ, ըսի. «Հիմա ըսեմ նէ պիտի գայ»։ Ատքան ինքնավստահ էի, որ ըսի. «Եթէ ըսեմ՝ Սուրբ Հոգի, եկուր», վայրկեանական հոն է։ Եւ ասի խորը սրտիս մէջ հաւատքով կեցած էի, ըսի. «Տէր, եկուր», եւ վախնալու սկսայ։ Մէջս ահ արթնցաւ վայրկեանին, լման սենեակին մթնոլորտը փոխուեցաւ, երկինք դարձաւ անտեղը։ Տէրոջը ներկայութիւնը վայելեցի 2 ժամ եւ չզգացի ժամը ինչպէս անցաւ։ Ասի առաջին անգամս էր։ Եւ միշտ կը յիշեմ առաջին անգամը, որովհետեւ ես ատքան երկար աղօթող չեմ եղած այդ օրերուն։ Հազիւ 15 վայրկեան կ'աղօթէի, շնորհքի պահին որ կ'երթայինք, հոնտեղ լեզուներ կը խօսէինք, այս կ'ընէինք, ան կ'ընէինք, բայց միշտ ջանք թափել էր։ Մինչեւ որ Սուրբ Հոգիին հետ ատ հանդիպումը ունեցայ, անկէ ետքը այլեւս ջանք չէր թափածս, ալ ես չեմ ուզեր որ ելլել հոնտեղէն։ 2 ժամ անցաւ, ստիպուած յետոյ լալով պառկեցայ, գնացի։ Որովհետեւ առտու ծառայութիւն կար եւ ըսի. «Տէր, չեմ ուզեր քնել եւ աս ներկայութիւնը փախցնել»։ Եւ կը յիշեմ ասպէս սաւանը երկնցուցի ասպէս, որ պիտի գոցեմ, գլուխս պիտի դնեմ, առտու 6-ին պիտի արթննայինք, պիտի երթայինք, աղքատախնամութեան ծառայութիւն ունէինք, so ասպէս սաւանը վրաս դրի, ես այդ մէկը ըրի, Սուրբ Հոգին նորէն հետս խօսեց եւ ըսաւ. «Մի վայրկեան եւս տուր ինձ»։ Ես ատիկա վրայէս ասպէս նետեցի, շպրտեցի եւ ետ իջայ ծունկի։ Կրնաս երեւակայել, մէկ վայրկեանի համար նոյնիսկ Սուրբ Հոգին ինչչափ կը փնտռէ, որ հետդ նստի, ատ մէկ վայրկեանին համար։ So պիտի խնդրես։ Ըսաւ. «Ես ասում եմ ձեզ», Տէր Յիսուս մեզի այս խօսքը ըսաւ. «Խնդրէք եւ կը տրուի ձեզ։ Փնտռէք եւ կը գտնէք, դուռը բախէք ու ձեզ կը բացուի։ Որովհետեւ ով խնդրում է, ստանում է»։ Աս խնդրելը, խնդրում է, չի խօսեր մէկ անգամուայ խնդրելուն մասին։ Երէկ կ'ըսէի, չէ՞։ Հովիւ, ես խնդրեցի, չեղաւ։ Բայց ատիկա խնդրողը չէ, որ Աստուածաշունչը կը խօսի։ Աստուածաշունչին խնդրողը ատ կնոջ նման է, որ դատաւորին գլուխը կերաւ։ Ատ խնդրելն է, որ Տէր Յիսուս այստեղ կ'ըսէ։ Երբ ես կ'երթամ, կը խնդրեմ, թախանձագին փափաքով, կեդրոնացած ասոր վրայ, ետեւէն կ'երթամ, այս մէկը կ'ուզեմ, կ'ըսէ, որ պիտի ստանաս։ Որովհետեւ ով խնդրում է, ստանում է։ Տէր Յիսուս մեզի մարտահրաւէրի կը կանչէ։ Գտիր մէկը, որ խնդրած եւ չէ ստացած։ Յիսուսի համաձայն անկարելի է։ Եթէ մէկը իսկապէս Աստուածաշունչի սահմանումով խնդրած է, պիտի ստանայ։ Եւ հաւանաբար դուն սկիզբն ես աս հանգրուանի մէջ, մէջտեղն ես աս հանգրուանի մէջ, վերջաւորութեան ես աս հանգրուանի մէջ, կարեւոր չէ, դուն ըսէ. «Տէր, ես կ'ուզեմ, մինչեւ չտեսնեմ, մինչեւ չստանամ, ես խնդրելս պիտի չկեցնեմ։ Պիտի խնդրեմ, մինչեւ որ ստանամ այս մէկը»։ Եւ ըսաւ. «Ով որ խնդրում է, ստանում է, եւ ով փնտռում է, գտնում է, եւ ով դուռը բախում է, նրա առաջ բացվում է»։ Ձեզանից ո՞վ է այն հայրը, որից որդին եթէ ձուկ ուզի, միթէ ձկան փոխարէն օ՞ծ կը տայ նրան։ Զարմանամ, ինչպէս տակաւին մարդիկ կ'ըսեն, թէ Տէրը ինծի այս հիւանդութիւնը տուաւ, ինծի այս փուշը տուաւ։ Եւ կ'ըսէ, ո՞ր մէկ հայրը ձեզմէ, մոռցիր Աստուած, մէկ վայր մէկ կողմ դնենք Աստուած, ձեզմէ ո՞ր մէկ հայրը, եթէ զաւակը գայ իրմէ ձուկ ուզէ, իրեն օձ կու տայ։ Եւ եթէ դուն հօրդ քով երթաս, մենք չար ենք, կ'ըսէ, ինք բարի է, եթէ իր քովը երթաս եւ Սուրբ Հոգին ուզեցիր, կամ ձուկ ուզեցիր, պիտի ելլէ քեզի օձ պիտի տայ, որպէսզի քեզի դաս սորվեցնէ։ Ո՞ր մէկ հայրը կ'ընէ ատի, եթէ աշխարհիկ հայրերը չեն ըներ։ Եթէ մարդիկ կ'ըսեն, որ Աստուած ինծի տուաւ ասի, դա կը նշանակէ, որ ինքը Աստուծմէ աւելի բարի է եղեր, որով ինքը Աստուծմէ լաւ պարգեւ գիտէ տալ իր զաւակներուն։ Ծուռ է ատի։ Ձեզանից ո՞վ է այն հայրը, որից որդին եթէ ձուկ ուզի, միթէ ձկան փոխարէն օձ կը տայ նրան, եւ կամ ձու ուզի, միթէ նրան կարիճ կը տայ։ Արդ, եթէ դուք որ չար էք, գիտէք բարի պարգեւներ տալ ձեր որդիներին, որքա՜ն առաւել, քովինդ դարձիր ըսէ, որքա՜ն առաւել երկնաւոր Հայրը Սուրբ Հոգին կը տայ նրանց, ովքեր խնդրում են իրենից։ Տեսնես, Սուրբ Հոգին մասին է նիւթը։ Եթէ ուզես Սուրբ Հոգին, խնդրես Սուրբ Հոգին, այն ատեն պիտի ստանաս Սուրբ Հոգին։ Եւ աշակերտները 10 օր ի՞նչ ըրին։ Սպասեցին, ասոնք ուզողներն էին, ասոնք խնդրողներն էին։ Մէկս կասկած պիտի չունենայինք, որ ասոնք խնդրողներն են։ Աս խումբը խնդրող խումբն է, ատ խումբը 380-ը ուզողներն են, փափաքողներն են։ Մէկ անգամ կ'երեւի խնդրած է եւ չեղաւ, չէ՞ մը։ Եւ ատ վերնատան մէջը չէր, վերնատան մէջ 10 օրը սպասեցին, եւ մէկը իրենց չըսաւ 10 օրէն պիտի գայ։ Մէկը ժամացոյցը չէր նայեր։ Հոնտեղէն մէկը չելաւ եւ չըսաւ. «Օ, պահը շատ երկարաւ։ Շատ երկարաւ աս պահը։ Ե՞րբ պիտի երթանք, հովիւ ջան, ե՞րբ պիտի վերջացնես աս պահը»։ Նայեցէք, ես դէմ եմ, ես ալ հետը չեմ, եթէ պահը պիտի երկարի երկարելու սիրոյն։ Բայց եթէ Սուրբ Հոգին իր ազատութիւնը պիտի առնէ, ես իրեն պէտք է տամ իր ազատութիւնը։ Եւ շատ անգամ մենք, որովհետեւ կրօնական կապանքներու մէջ մնացած կ'ըլլանք, մինչեւ ճեղքենք, մեր մարմնաւորները պէտք ունին կեդրոնանալու, պէտք ունինք, երէկ տաղ կ'ըսէի, շատ անգամ 1 ժամ լեզուներ պիտի խօսիս, որպէսզի յետոյ ճեղքումը սկսի ըլլալ։ Որով աս մարմնաւորդ հոգիիդ դէմ պատերազմի մէջ է եւ իր ուզածը կ'ուզէ պարտադրել։ Ան ալ Աստուծոյ ուզածը չէ, բայց հոգիդ Սուրբ Հոգիին ուզածը կ'ուզէ պարտադրել։ Իրեն առիթ պիտի տաս, իրեն իր ժամանակ պիտի տաս։ Մենք, ասանկ, կ'ուզենք ամէն ինչ արագ ըլլայ։ Ատ վերնատան մէջ մէկը չի կար, որ ժամը կը հաշուէր։ Եւ ոչ հրաշք կ'ըլլար կոր այնտեղ, ոչ նշան կ'ըլլար կոր այնտեղ, ոչ ալ յատուկ օծութիւն մը կար տակաւին, որով դեռ չէ եկած Պենտեկոստէն, հաւատարմաբար նստած են եւ կը սպասեն։ 10 օր, առաջին օրը անցաւ, դեռ չստացանք, երկրորդ օրը անցաւ, դուն բան մը զգացի՞ր, թէ ես դեռ բան մը չզգացի, երրորդ օրը անցաւ, արդեօք ատի՞ էր, արդեօք ատի՞ էր, եկէք տակաւին շարունակենք։ Հաւանաբար աս է, հաւանաբար աս չէ, չորրորդ օրը անցաւ։ Ի՞նչ կ'ըլլայ կոր, ե՞րբ պիտի գայ, Յիսուս մեզի ըսաւ պիտի գայ։ 9, 10, նայեցէք, մէկը կասկած չունէր, որ ատի Սուրբ Հոգին էր հանգչեցաւ բոլորին վրայ, որովհետեւ սաստիկ հով ելաւ, կ'ըսէ, քամի ելաւ, եւ այնտեղին վրայ բոլորը հրեղէն լեզուներ հանգչեցաւ, բոլորը Սուրբ Հոգով լեցուեցին։ Եւ լեզուները սկսան խօսիլ։ Մէկը կասկած չունէր, եթէ այդ 10 օրերուն մէջ սկսած էին կասկած, արդեօք աս է մը, արդեօք աս է մը, ես Սուրբ Հոգիին մկրտութիւնը ծածուկ չի գար, ասպէս, թռչելու չի գար քեզի։ Ասանկ չի գար Սուրբ Հոգիին մկրտութիւնը։ Սուրբ Հոգիին մկրտութիւնը գիտէք ի՞նչ է։ Այդ մեծ պատը տեսած էք, որ մեծ գետ բռնած կ'ըլլայ եւ յանկարծ ճեղք եղաւ։ Այդ ճեղքը քու մարմինդ է, որ պէտք է ճեղքուի, մարմնաւորդ է, որ պէտք է ճեղքուի։ Եւ ճեղքուի, դուրս կը սկսի ելլել եւ առջեւը ինչ կայ, կը բանայ, կը կտրէ, կ'անցնի, կ'երթայ, չէ՞ մը։ Ատ է այդ գետը, որ պիտի թարմացնէ թարմ ջուրերը աշխարհի մէջ։ Եւ դուն այդ գետին վրայէն պիտի լողաս։ Այդ գետին, ո՞ւր պիտի տանի այդ գետը քեզի, դուն կոնտրոլ կրնա՞ս ընել այդ գետը։ Եւ ժայթի, պայթքի։ Կրնա՞ս կոնտրոլ ընել, կրնա՞ս ընել, նո, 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 մի երթար, հոս եկուր։ Կրնա՞ս անանկ ընել, չես կրնար։ Սուրբ Հոգին անանկ ազատութիւն պիտի տաս։ Պիտի յանձնուիս Սուրբ Հոգին։ Լաւ նայեցէք, սիրելիներ, Սուրբ Հոգիի մկրտութիւնը չի գար, չի գար անոր, որ ասպէս ատենը մէյ մը խնդրեց։ Չի գար անոր, որ պատահմամբ այսպէս աղօթք մը բարձրացուց։ Կու գայ անոր, որ կը հետապնդէ, այդ կնոջ նման կը հետապնդէ, մինչեւ որ ստանայ։ Անոր կու գայ Սուրբ Հոգի մկրտութիւն։ Կու գայ անոր, որ 120-ին մէջն էր։ Անոր վրայ կու գայ Սուրբ Հոգին։ Միւս 380 թէեւ հաւատացեալներ էին, թէեւ իրենք ալ Յիսուսի յարութիւնը տեսան, բայց իրենք Սուրբ Հոգիի մկրտութիւնը չառին։ Maybe յետոյ եղաւ, չենք գիտեր, մեզի ցոյց չի տար Աստուածաշունչը, բայց եւ այնպէս գիտենք, որ 500 հոգիէն միայն 120-ը վերնատուն էր։ Եւ այդ 120-ը բոլորը 100% Սուրբ Հոգիով մկրտուեցան, որով բոլորն ալ 10 օր հոն էին։ Բոլորն ալ 10 օր հոն էին։ Եւ սպասման վիճակի մէջ էին։ Անոր համար մենք պէտք ունենք սորվելու ինչպէս խնդրենք։ Յիշէք, երէկ կ'ըսէի, խնդրել կայ եւ խնդրել կայ։ Դուն ո՞ր մէկ խումբէն ես։ Ո՞ր մէկ խումբէն կը խաղաս։ Անի որ թախանձագին փափաքով, իղձով կը փնտռէ Աստուծոյ ներկայութիւնը եւ կ'ըսէ. «Տէր, ես Սուրբ Հոգիով կ'ուզեմ մկրտուիլ, ինծի մկրտէ, ինծի մկրտէ»։ Պատմութիւններ լսած եմ մարդոց, որոնք իրենց տունին մէջ Սուրբ Հոգիով մկրտուած են, որովհետեւ այսպէս աղօթքներ ըրած են իրենց տան մէջ, հրաժարած են նոյնիսկ քնանալ, մինչեւ որ Սուրբ Հոգիով մկրտուին։ Եւ իրենց տանը մէջ Սուրբ Հոգին հանգչած է իրենց վրայ, եւ իրենք սկսած են լեզուներով խօսիլ։ Եւ վառած են այս մարդիկը։ Մարդիկ ան կը պատմեն, նոյնիսկ իրենց քունէն արթնցած են, արթնցած են եւ օծութիւնը նման վրան է։ Եւ իրեն մարմինը ամէն բռնած է Սուրբ Հոգին։ Եւ տեղուն վրայ լեզուներով սկսած են խօսիլ։ Փնտռող կայ, խնդրող կայ, դուռը զարնող կայ։ Հովիւ, ես գացի դուռը զարկի, բայց ի՞նչպէս զարկիր։ Շատ սպասեցինք։ Կ'երեւի մարդ չի կայ տունը։ Երթանք։ Յաջորդ կիրակի մէկ հատ ալ փորձենք։ Բայց ուրիշը կայ, ինչպէս կը զարնէ, անցեալ կիրակի էր, ըսիր տունը, դուռը մէկը կը զարնէ, չէ՞։ Ինչպէս կը զարնէր կոր։ Դուժ, դուժ, դուժ։ Թամարը իրար անցաւ, ըսաւ՝ «Ի՞նչ է ասիկա»։ Ըսի՝ «Մի մտահոգուիր», ըսի, «դուռը երկու անգամ կղպած եմ, հանգիստ ես», ըսի։ Եւ զօրաւոր դուռ է, սո դուժ, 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 անանկ պիտի զարնես դուն։ Գիտես կոր, ինչ կ'ուզես կոր, եւ ատիկա պիտի ստանաս։ Հետեւաբար, այո, Աստուած ամէն բան գիտէ, բայց եւ այնպէս չեմ կրնար ըսել, որովհետեւ ամէն բան գիտէ, ես պիտի չխնդրեմ ուրեմն։ Որով ինքը ըսաւ՝ «Խնդրէ, խնդրողին պիտի տրուի»։ Բայց Մատթէոս 6:7-8-էն կ'ըսէ. «Մի շատախօսէք հեթանոսների նման», չէ՞, որով Աստուած գիտի արդէն ինչ բանի կարիք ունիս։ Եւ ձեզ պէտք նախ, ինչ է ձեզ պէտք, նախքան նրանից ձեզ որեւէ բան խնդրելը, ինք գիտի եւ ատիկա պիտի ապահովէ քեզի։ Ասանկ կ'ըսէ, չէ՞։ Աս համարը կ'օգտագործեն մարդիկ ըսելու, ուրեմն ես բան մը պէտք չէ խնդրեմ։ Եթէ Աստուծոյ կամքն է, Աստուած ինծի կու տայ։ Եթէ Աստուծոյ կամքն է ես բժշկուիմ, բժշկուած կ'ըլլայի մինչեւ հիմա։ Եթէ Աստուծոյ կամքն է, որ իմ զաւակս չի մեռներ, պիտի չմեռներ։ Եւ ատոր համար կը տեսնես passive կ'ըլլան, թշնամին ներս կը մտնէ, առնելիքը կ'առնէ, իրենց մատն ալ Աստուծոյ վրայ կը դարձնէ, Աստուած ըրաւ ամէնը, Աստուծոյ կամքն էր ասիկա, միտքս խիղճս հանգիստ թող ըլլայ, որով Աստուած կ'երեւի իմ զաւակս աւելի պէտք ունի երկինքի մէջ, քան հոս։ Հետեւաբար, ասպէս խօսքերով սրտերը հանգչեցնելու համար իրականութեան մէջ մեծ վնաս կը բերենք եկեղեցիին, որով յանցաւորը որու հանած կ'ըլլանք։ Աստուծոյ։ Փոխանակ մարդը ըսէ, թող Աստուած ճշմարիտ ելլէ, մարդը սուտ։ Եւ այո, մենք ամէն ինչ չենք գիտեր։ Եւ կ'ըսէ, մենք մասնակի գիտենք։ So, ուրեմն չեմ կրնար ես ելլել յանկարծ վարդապետութիւն մը ստեղծել։ Ես պէտք ունիմ Աստուծոյ առջեւ կենալու, որ ատ ինչ չգիտցածս ալ գիտնամ, որպէսզի ես տեսնեմ մեռելն ալ յարութիւն առնէ։ Ամէն։ Հետեւաբար, եթէ աղօթք էք անում, մի շատախօսէք հեթանոսների նման։ Շատ մարդիկ կան, կը շատախօսեն ծէսի նման, կը խօսին միայն։ Նոյնիսկ շատ անգամ լեզուներն ալ կրնաս անանկ խօսիլ։ Իբրեւ ծէս, չէ՞։ Բայց հոգիդ, սիրտդ հոն չէ։ Ուրիշ տեղ ես։ Շաուրմայի մասին կը մտածես։ Ուր է որ կեդրոնացած ըլլաս ուղղակի Աստուծոյ վրայ։ Եւ ըսես, հիմա հրաշք կ'ըլլայ իմ մէջս։ Ես մինչ կը խօսիմ, Աստուած ինծի կը կերպարանափոխէ, ներքին անձս կը շինէ, կը կառուցէ։ Անոր համար ըսաւ, մի շատախօսէք, որովհետեւ իրենց շատախօսութեամբ լսելի կը կարծեն, որ պիտի լինեն։ Աստուած չի լսեր իրենց, so աւելի պէտք է կրկնեն, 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 բայց կը տեսնես, աս կրկնողներուն կեանքի մէջ բան մը չ'ըլլար։ Եւ ատ նոյն կրօնն ալ կը սորվեցնեն ուրիշին։ Երեք հատ Հայր մեր աղօթէ, երեք հատ Ողջոյն քեզ Մարիամ աղօթէ, եւ այլն, եւ այլն։ Կամ բան կայ, ինչ կ'ըսեն, Վարդարանը։ Վարդարանը կ'աղօթեն, կ'աղօթեն։ Հիմա նայեցէք, անկեղծը կայ, ոչ անկեղծը կայ, բայց շատախօսելով չէ։ Ճանչցիր ինչ կ'աղօթես եւ ատի աղօթէ։ Մի շատախօսեր, աղօթելու սիրոյն մի աղօթեր, աղօթէ, ճանչցիր ինչ կ'ըսես եւ հասկցիր ամէն մէկ բառ, որ բերանէդ դուրս կ'ելլէ, եւ ատիկա քու սրտէդ թող ելլէ ատ բառերը։ Այն տարբեր եղաւ։ Բայց եթէ ես պիտի շատախօսեմ հեթանոսներուն նման, օգուտ չունի, ես հայր ունիմ, կ'ըսէ։ Ես կրնամ հօր քովը երթալ եւ խնդրել, եւ ինծի պիտի տրուի։ Ես պէտք չունիմ շատախօսել, ես կրնամ վստահիլ, որ Աստուած կը լսեց ինծի եւ պէտքը ինծի պիտի տայ։ Հետեւաբար, հարցը կու գայ, թէ արդեօք կը խնդրե՞ս, խնդրո՞ւմ ես Աստուծոյ հոգիի մկրտութիւնը, լեցունութիւնը առօրեայիդ մէջ, խնդրո՞ւմ ես, թէ ոչ։ Դաւիթ, կ'ուզեմ խնդրել, ինչպէ՞ս պիտի խնդրեմ։ Մատթէոս 6:11։ Տէրունական աղօթքի մէջ Տէր Յիսուս ըսաւ. «Տուր մեզ այսօր մեր անապազօրեայ հացը»։ Նկատի առէք, չանտեսեր քու պէտքդ, չըսեր, որ բնաւ մի աղօթեր քու պէտքիդ մասին, կ'ըսէ. «Տուր մեզ այսօրուայ մեր անապազօրեայ հացը։ Տուր մեզ այսօր, յստակ պիտի խնդրես ինչ կ'ուզես կոր Տէրոջմէ, անորոշ չես կրնար ըլլալ։ Տէր Յիսուս ըսաւ, եթէ խնդրես Սուրբ Հոգին, պիտի տրուի քեզի Սուրբ Հոգին։ Եթէ խնդրես բժշկութիւն, քեզի պիտի տրուի բժշկութիւն, յստակ եղիր Տէրոջ առջեւ։ Եւ որ ես պիտի խնդրեմ, պէտք է յայտնի ըլլայ, պէտք է յստակ ըլլայ իմ խնդրածս Աստուծոյ առջեւ։ Անոր համար պէտք է գիտնամ ինչի պէտք ունիմ, պէտք է գրեմ ատիկա, պէտք է ատոր համար Աստուծոյ առջեւ կանգնիմ եւ պէտք չէ շեղուիմ, պէտք է ատոր վրայ կեդրոնացած ըլլամ։ Ատոր համար նոր ապաշխարողներուն համար մենք միշտ կ'ըսենք, Աստուածաշունչը կարդա, բայց քու աղօթքներուդ կեդրոնացումը թող ըլլայ Սուրբ Հոգիի մկրտութիւնը կ'ուզեմ։ Սուրբ Հոգիի մկրտութիւնը կ'ուզեմ։ Մինչեւ Սուրբ Հոգիի մկրտութիւն չստանաս, ու աղօթքդ մի փոխեր։ Ատոր պէտք ունիս դուն։ Տէր Յիսուս կոյր մարդուն դարձաւ Մարկոս 10:51-ի մէջ, ըսաւ. «Ի՞նչ ես ուզում, որ քեզ համար ընեմ»։ Կոյր է, առջեւն է Յիսուսին։ Յիսուս իրեն կը տեսնէ, կոյր է։ Իրեն ըսաւ. «Ի՞նչ կ'ուզես, որ քեզի ընեմ»։ Կ'ուզեմ տեսնել։ Տես։ Կ'ուզեմ Սուրբ Հոգին ստանալ։ Ստացիր։ Okay։ Յիսուսի առջեւ պիտի հասնիս քու վառած հաւատքովդ, ինչպէս այդ կոյրը հասաւ Յիսուսի առջեւ, Յիսուս կանգ առաւ, ըսաւ. «Բերէք իրեն հոս»։ Եւ եկաւ մարդը, եւ դարձաւ աս կարծես տարօրինակ հարցում առաւ. «Ի՞նչ կ'ուզես, որ քեզի, ի՞նչ կ'ուզես ընեմ»։ Կ'ուզեմ տեսնել, Տէր։ Տես։ Երբ Յիսուսի ներկայութեան հասնիս եւ խնդրես, կը տրուի։ Ուզում եմ տեսնել, եւ տեսաւ։ Անոր համար, երբ որ առջեւ գաս կամ երբ որ աղօթքի ենք, գաս կամ չի գաս, Աստուծոյ առջեւ բան մը դիր, ես ասոր համար կեցած եմ։ Եւ ասի կ'ուզեմ, որով ես կ'ուզեմ ասորմով աշխարհը վառել։ Ես կ'ուզեմ ասորմով վկայութիւն տալ աշխարհին։ Ես կ'ուզեմ ամէնուն ցոյց տալ, որ իմ պաշտածս ճշմարիտ է։ Եղիան ըսաւ. «Բերէք ձեր մարգարէները, կանչեցէք ձեր աստուածները, ո՞րն է շիտակ Աստուածը, անոր երկրպագենք։ Այլեւս կլոր չդառնանք, իմ Աստուածս շիտակն է, քու Աստուածը, եկէք, երկինքէն կրակ իջեցնող Աստուածը, ան է ճշմարիտ Աստուածը»։ Ի վերջոյ փաստուեցաւ։ Եւ բոլորն ալ ծունկի եկան, այդ սուտ մարգարէները ամէն մեռան այդ օրը։ Եւ այնպէս մեծ կոտորած բերաւ այդ Եղիան, որ ուրիշը չէր կրցած ասիկա անել։ Ի՞նչ է, որովհետեւ ինքը ան մարգարէներէն էր, որ Աստուծոյ առջեւ կը կանգնէր, ան մարգարէներէն էր, որ փախուստ չէր տար, ան մարգարէներէն էր, որ ժողովուրդին առջեւ կը կենար, Աստուծոյ ներկայ, երկինքը երկրի հետ կը կապէր։ Փիլիպպեցիս 4:6-էն 7-ը կ'ըսէ. «Ոչինչի համար մի մտահոգուէք, այլ ամէն բանում աղօթքով, աղաչանքով եւ գոհութեամբ ձեր խնդրանքները թող յայտնի լինեն Աստուծուն»։ Յայտնի դարձուր Աստուծոյ, ուզեմ Սուրբ Հոգիով մկրտուել։ Եւ Աստուծոյ խաղաղութիւնը, որ ամէն մտքից վեր է, ձեր սրտերն ու միտքերը Քրիստոս Յիսուսով կը պահպանի։ Եբրայեցիս 11:1. Հաւատը յուսացուած բաների հաստատումն է ու աներեւոյթ բաների ապացոյցն է։ Բան մը պիտի բերեմ Աստուծոյ առջեւ, ես ասոր համար պիտի կենամ Աստուծոյ առջեւ։ Եթէ նայիմ Մատթէոս 21:21-էն, կ'ըսէ. «Յիսուս պատասխանեց ու նրանց ասաց. "Ճշմարիտ եմ ասում ձեզ, եթէ հաւատ ունենաք ու չերկմտէք, ոչ միայն թզենու հետ պատահածը կանէք, այլեւ եթէ այդ լեռանը ասէք՝ ել եւ ծովը ընկիր, կը կատարուի։ Եւ այն ամէնը, ինչ աղօթքի մէջ հաւատքով խնդրէք, կը ստանաք"։ So, խնդրել կայ առանց հաւատքի, խնդրել կայ հաւատքով։ Եւ հաւատքը չտեսած բանիդ հաւատալն է։ Որով եթէ տեսայ, այլեւս հաւատք չեղաւ, կ'ըսէ։ Ուրեմն ես նախքան տեսնեմ ֆիզիքական աշխարհի մէջ պէտքս, ես պէտք է հոգեւորապէս տեսնեմ, հոգիիս աչքերով պէտք է տեսնեմ ատի կատարուած, որով չտեսնուած բաներուն ապացոյցն է, յուսացուած բաներուն հաստատումն է։ Ասոնք բաներ են, որ ֆիզիքապէս դեռ չեն երեւցած, բայց եւ այնպէս դուն հոգիով տեսար եւ այդպէս վկայութիւն ծնաւ։ So, այն ամէնը, ինչ աղօթքի մէջ հաւատքով խնդրէք, so խնդրելը շիտակ է, սխալ չէ եղեր, բայց խնդրելը կայ, ձեւը խօսեցանք խնդրելուն, բայց նաեւ հաւատքով խնդրել կայ, ակնկալութեամբ խնդրել կայ։ Եթէ ես կանչեմ, հիմա Սուրբ Հոգին պիտի գայ։ Մէկը կը կանչէ Սուրբ Հոգին, բան մը չ'ըլլար, բայց միւսը կը կանչէ, կը տեսնես եկաւ։ Ակնկալութեամբ խնդրեց, միւսը այդպէս խնդրեց։ Խնդրեցի, նայիմ պիտի ըլլայ մը։ Եթէ կ'ըսես որ նայիմ պիտի ըլլայ մը, ըսել է հաւատք չէր արդէն։ Ըսել է դեռ ես չեմ հաւատացած որ պիտի ըլլայ, ըսելով կը նայիմ որ պիտի ըլլայ մը։ Դեռ չեղաւ։ Ուրեմն չէի հաւատ, նո, ես հաւատացի, նո, դեռ չէի հաւատացիր դուն, որով հաւատացողը պէտք չունի տեսնելու։ Հաւատացողը կը բաւէ լսէ աւետարանը, ամէն կ'ըսէ, հռչակելու կը սկսի։ Եւ առածի պէս կը խօսի, մինչեւ որ ատի դրսեւորուի։ Այն ինչ որ աղօթքի մէջ հաւատքով խնդրէք, կը ստանաք։ Ասի իմ խօսքերս չէ, ժողովուրդ, Յիսուսի խօսքերն է։ Հաւատքով խնդրեմ, պիտի ստանամ։ Եւ ասի նկատի առէք, ինչպէս քով քովի դրուեցաւ աս երկու բառերը, հաւատքով խնդրելը։ Բարի։ Հետեւաբար, եթէ երթամ Եբրայեցիս 11:3, կ'ըսէ. «Հաւատը յուսացած բաների հաստատումն է ու աներեւոյթ բաների ապացոյցն է, որովհետեւ նախնիները դրանով վկայութիւն ընդունեցին»։ Ինչպէ՞ս վկայութիւն կ'ընդունիս։ Ինչպէ՞ս կը մարմնանայ, ինչպէ՞ս դուն կ'ըսես՝ ես աս վկայութիւնը ունեցայ, եւ որ այսպիսի հաւատք ըլլայ։ Չտեսնուած բանը տեսնելու սկսիս եւ ատոր համաձայն շարժիս։ Հաւատով ենք իմանում, որ դարերը Աստուծոյ խօսքով ստեղծուեցին, անտեսանելի բաներից տեսանելի դառնալով։ Անտեսանելի բաներով Աստուած տեսանելի դարձուց եւ ի՞նչը գործածեց, ինչո՞վ ստեղծեց ամէն ինչ։ Խօսքով եւ Սուրբ Հոգով։ Խօսքը արձակեց, Սուրբ Հոգին գործը ըրաւ։ So ես պէտք է բերնէ բերան լեցուիմ Աստուծոյ խօսքով, որպէսզի իմ մէջս ուրիշ պատկեր գծուի այլեւս։ Ես պէտք ունիմ ուրիշ պատկեր տեսնելու։ Աշխարհը ինծի ինչ պատկերներ տուած է, իմ սիրելիներս շատ անգամ ինծի ծուռ պատկերներ տուած են, ինծի ըսած են, որ աս է քու վիճակդ, ասպէս ա պիտի մնայ վիճակդ, մի շարունակեր, ալ հերիք է, ալ զզուելի դարձար, այլեւս ամէնուս ամօթով կը հանես, այլեւս կը բաւէ, այլեւս ինքը անհանգիստ կը զգայ, որովհետեւ դուն հաւատքի քայլ կ'ընես եւ պատերազմ կ'ընես, ինքը անհանգիստ կը զգայ։ Գիտէք ինչու՞, որովհետեւ ինքը անանկ չ'ապրիր։ So կ'ուզէ քեզի կեցնել, որով եթէ դուն յանկարծ վկայութիւնը ստացար, իր ամէն վարդապետութիւնը եղածի պէս պէտք է աղբ թափուի։ So ատոր համար քեզի դէմ պատերազմ կ'ընէ, նոյնիսկ եթէ սիրելի է։ Կը փորձէ քեզի համոզել, կ'ըսէ որ մի բան ըլլար, վնաս չէ, բայց կ'ըսէ նախնիները այսպէս վկայութիւն ընդունեցին։ Հաւատքով տեսան եւ այդ մէկը ապրեցան։ Հաւատքը ինչպէ՞ս կու գայ։ Լսելէն ի՞նչ։ So, որքան Աստուծոյ խօսքով լեցնեմ ես ինծի, հաւատք պիտի ծնի իմ մէջս, հաւատքը ինծի նոր պատկեր պիտի տայ իմ առջեւս, եւ ատոր համաձայն ես ատոր ետեւէն պիտի վազեմ։ Հաւատքի տէր մարդիկը կը տեսնես, մէկ բան կը տեսնէ եւ ատոր ետեւէն կ'երթայ։ Դուն հաւանաբար դեռ չես տեսներ ատի, բայց ինք կը տեսնէ։ Ատոր ետեւէն կ'երթայ ինքը եւ կ'ապրի ատի իբրեւ ճշմարտութիւն։ Անկէ օտար բան իրեն ծուռ է։ Քեզի կրնայ նորմալ է, իրեն համար ծուռ է։ Ատոր համար ատոր դէմ կ'ելլէ եւ ինքը կը տեսնէ, վկայութիւն կ'ընդունի, ինչպէս նախնիները ընդունեցին։ So, Աստուծոյ խօսքը իմ մէջս դնելով, Աստուծոյ խոստումները իմ առջեւս դնելով, իմ մէջս նոր պատկեր մը պիտի ստեղծէ եւ նոր բան պիտի սկսիմ տեսնել։ Եւ այդ տեսածիս ետեւէն պիտի երթամ։ Նոյնը եղաւ Աբրահամին հետ, Ծննդոց 15-ի մէջ կը կարդաս, 1-էն 6։ Կ'ըսէ. «Այս դէպքերից յետոյ տեսիլքում Տիրոջ խօսքը եղաւ Աբրամին, ասելով. «Մի՛ վախեցիր, Աբրամ, ես քեզ համար վահան եմ եւ քո վարձքը խիստ շատ է»։ Աբրամ ասաց. «Ո՛վ Ամենակարող Տէր, ի՞նչ ես տալու ինձ, քանի որ ես առանց զաւակի եմ մնացել եւ իմ տան տիրողը ահա Դամասկացի Եղիազարն է»։ Ըսաւ. «Քու վարձքդ շատ խիստ պիտի ըլլայ»։ Կը նայի իր տունը, զաւակ չունի։ Եւ Եղիազար Դամասկացին կայ։ Եւ անոր պիտի երթայ ամէն ժառանգութիւնը, ինչպէ՞ս ինծի մեծ ազգ պիտի ընես։ Աբրամը նաեւ ասաց. «Քանի որ ինձ սերունդ չտուեցիր, ուստի իմ ընդոծինը ինձ ժառանգելու է եւ ինծի ժառանգորդ է լինելու։ Եւ ահա Տիրոջ խօսքը եղաւ նրան ասելով. «Նա քո ժառանգը չի լինի, այլ նա, որ քու մէջքից դուրս գալու է, նա կը լինի քո ժառանգը»։ Խօսքը արձակեց։ Եւ յետոյ իրեն դուրս հանեց նրան ու ասաց. «Նայիր դէպի երկինք եւ հաշուիր աստղերը, եթէ կարող ես հաշուել դրանք»։ Եւ ասաց նրան. «Այդքան կը լինի քո սերունդը»։ So ելաւ իրեն դուրս հանեց, երկինքը նայել տուաւ, աստղերուն նայել տուաւ, ըսաւ. «Ատքան պիտի ըլլայ»։ Եւ յետոյ կը դառնայ, կ'ըսէ. «Աբրամ հաւատաց Տիրոջը»։ Մէկ բան։ Ինչպէ՞ս եղաւ, ի՞նչ եղաւ հոս։ Ատ կասկածող Աբրամը, որ ըսաւ. «Ինչպէ՞ս պիտի ըլլայ իմ տան մէջ գտնուող Եղիազարը, ատիկա պիտի ըլլայ իմ ժառանգորդս, իր կնոջը կը նայի, ատի ամուլ է եւ մեծ է տարիքով, տարիքը անցած է, իր մարմինին կը նայի, ծեր է տարիքով»։ Աստուած իրեն իր աչքերը դարձուց իր վիճակէն եւ իր գտնուած պայմաններէն եւ իրեն ուրիշ պատկեր մը տուաւ, որ անոր երթայ նայի։ Ամէն անգամ որ կասկած արթննայ մէջը, դուրս պիտի ելլէ, երկինքը պիտի նայի, աստղերը պիտի հաշուէ եւ այն ատեն պիտի հասկնայ, որ Տէրը ասչափ պիտի ընէ իմ սերունդս, եւ որ դուն շարունակես ասի ընել, հաւատք պիտի ծնի։ Աստուծոյ խօսքը եկաւ, մէջը հաւատք արթնցաւ, նոր պատկեր տուաւ իրեն։ Աստուծոյ խօսքը եկաւ Աբրամին, ըսաւ. «Ելիր, քեզի նոր պատկեր տամ»։ Եւ ելաւ իրեն աստղերը ցոյց տուաւ։ Անկէ ետքը հաւատալու սկսաւ։ Կը տեսնե՞ս։ So հաւատքով պիտի խնդրես, Աստուծոյ խօսքով պիտի լեցուիս, եւ Տէրը կ'ըսէ. «Խնդրէ եւ պիտի տրուի քեզ»։ Որքան աւելի Հայրը, որ բարի է, պիտի տայ Սուրբ Հոգին անոր, որ խնդրում է, աս խօսքը քու մէջդ պիտի փորագրուի աւելի զօրաւոր, քան աշխարհի ձայնը, քան կասկածներդ, միտքերդ, յարձակումները, մարմնաւորդ, աս ինչ եւ ան ինչը, աւելի զօրաւոր պիտի բացականչէ Աստուծոյ ձայնը քու մէջդ։ Եւ երբ աս խօսքի մէջը ըլլաս դուն, եւ բերնէ բերան լեցնես դուն քեզի, նոր տեսիլք պիտի տայ քեզ քու մէջդ, նոր բան պիտի սկսիս տեսնել, որ հաւանաբար քովինդ դեռ չտեսներ։ Նոր բան պիտի սկսիս տեսնել եւ անոր ետեւէն պիտի հետապնդես եւ դուն վկայութիւն պիտի ընդունիս։ So խնդրելը ասանկ խնդրելն է։ Ոչ թէ խնդրել, ինչպէս մարդիկ կ'ըսեն, «Խնդրեցի, չեղաւ»։ Ատի խնդրել չէ, նոյն բառը կը գործածենք հայերէն, բայց այստեղ Աստուածաշունչին մէջ ատի ըսել չուզեր, երբ կ'ըսէ խնդրէ։ Մանուկի պէս պիտի խնդրես։ Աղջիկս այսօր շալկեմ իրեն, հոն ցոյց կու տայ։ Եթէ յանկարծ չի գացի հոնտեղ, «Հը», կ'ընէ ինձ ասպէս։ Ահանկ կ'ընէ, հոն կ'ուզեմ երթալ։ Նորէն եթէ իրեն մտիկ չընեմ, նորէն աւելի զօրաւոր կը պոռայ հիմա, հոն կ'ուզեմ երթալ։ Պզտիկը գիտէ ինչ կ'ուզէ, եւ վազ չանցնիր, մինչեւ որ ատ իր ունեցածը, ուզածը չունենայ։ Անկախ եթէ ուզածը իրեն լաւ է կամ ոչ, ատի ուրիշ պատմութիւն է, բայց Աստուծոյ հետ մանուկի պէս պիտի ըլլաս։ Ես ատի կ'ուզեմ, ես Սուրբ Հոգին կ'ուզեմ, Սուրբ Հոգիի մկրտութիւնը կ'ուզեմ, ատի կ'ուզեմ։ Եթէ յանկարծ ուրիշ բան տեսնեմ կեանքիս մէջ, անոնց չեմ նայիր, խօսքին կը նայիմ եւ այն պատկերին, որ խօսքը ինծի կու տայ, եւ ատորմով ես ինծի կը լեցնեմ, կ'երթամ ատ աստղերը կը դիտեմ եւ կը հաշուեմ իմ սերունդս ինչչափ պիտի ըլլայ։ Խոստումները իմ կեանքիս մէջ ինչպէս պիտի իրականանայ։ Ինչպէս կը գիտնամ, եթէ ես հաւատքով եմ, եթէ չեմ ըսեր, որ նայիմ, եթէ պիտի ըլլայ կամ ոչ։ Տեսնեմ, եթէ պիտի ըլլայ կամ ոչ։ Եթէ իմ կեցուածքս ատ է դեռ, ըսել է դեռ հաւատքով չեմ կեցած։ Աղօթեցի, աղօթեցի, նայիմ պիտի ըլլայ մը, դեռ հաւատքով չեմ կեցած։ Պէտք է արդէն տեսնեմ մէջս, ատքան Աստուծոյ խօսքը ինծի լեցած պիտի ըլլայ, ատքան ես Աստուծոյ խօսքով պատկեր պիտի տեսնեմ մէջս, անորմով պիտի համոզուիմ։ Այն ատեն ես պէտք չեմ ունենար նոյնիսկ նայելու, որ ըսեմ, «Վա, եղաւ», որով դուն արդէն կը հաւատաս։ Կրնա՞մ միտքս պարզել։ Յստակ է Աստուածաշունչը ինչ կը խօսի, որ շատ մարդիկ կ'ըսեն, «Ես հաւատացի», բայց իրականութեան մէջ հաւատքով չէ կեցած։ Եւ որ դուն այսպէս խնդրելու վիճակ ունենաս, ինքնաբերաբար երկրորդ հանգրուանին կ'անցնիս, որ սպասելու հանգրուանն է։ Սպասելու հանգրուանն է։ Ինչպէս կը գիտնամ, ես շիտակ կը խնդրեմ, եթէ ես տեսնեմ, որ յաճախակիօրէն կը խնդրեմ, կը խնդրեմ, կը խնդրեմ, կը խնդրեմ, մինչեւ տեսնեմ, ասի սպասման վիճակն է։ Ինծի աս հանգրուանին կը հասցնէ, որ կը սպասեմ մինչեւ ըլլայ։ Սպասողը ասանկ ոտք ոտքի վրայ չի դներ, քեֆին չի նայիր, ես եւս կը սպասեմ, որ մինչեւ մօտենայ։ No, no, սպասողը գործի մը մէջ է, աղօթքի կեանքի մէջ է եւ իր անձը կը պատրաստէ, որ երբ որ ֆիթիլը գայ, կրակը, կայծը գայ եւ ծս, վառէ, դուն արդէն պայթարա դուն արդէն։ Սա տեսած ես դինամիտներ կամ պայթուցիկներ։ Ես կը յիշեմ, ասանկ զօրաւոր պայթուցիկներ բերեր ենք բարեկամներով, որ լման թաղը ոտքի հանենք, եւ նոյնիսկ parking-ի մէջ նետած ենք շատ անգամ, որ լման շէնքը ցնցուի, եւ առեր ենք, վառեր ենք, նետեր ենք։ Չի պայթաւ։ Okay։ Աւրուած ելաւ ատիկա։ Մի մուխ ելաւ։ Ասանկ հաւատացեալներ կան, սիրելիներ, դու մի ելլար ատիկա։ Ատքան Աստուծոյ խօսքով լեցուած պիտի ըլլաս, որ երբ Սուրբ Հոգին գայ եւ մէկ հատ կայծը վառէ, դուն պայթար։ Okay։ Թշնամին ասանկ մտնէ։ Վայ, եկեր է իմ գլխուս, ինչ պայթաւ հիմա։ Արդեօք ինչ բերդ կամ ինչ պատնէշ հիմա քար քարի վրայ չի մնաց, որովհետեւ աս հաւատացեալը հիմա պայթաւ։ Սուրբ Հոգին եկաւ, մէկ հատ ճշ, կայծը վառեց, վուվ, կրակը առաւ։ Կրակը փոխանցիկ է։ Մէկ հատ անտառ մը փորձէ, ասանկ, կրակ վառէ հոն տեղ, ծառ մը կրակ վառէ հոն տեղ, կը տեսնես յանկարծ հելիկոպտերներով կու գան կոր, ջուրերը կը բերեն կոր, եւ ջուրը ջուրին ետեւէն, ջուրը ջուրին է, որ փորձեն այդ կրակը մարել եւ չեն կրնար կոր մարել, լման տեղը կը վառի, լման սարը կը վառի, չէ՞ մը։ Կրակը փոխանցիկ է, եւ Սուրբ Հոգին վառէ, եւ կը վառէ, բայց կը փնտռէ կոր այդ դինամիտները, որոնք կ'աշխատին, հը՞։ Այդ դինամիտները, որ կ'աշխատին, որպէսզի աշխատի, ես պէտք է Աստուծոյ խօսքով լեցուիմ։ Եւ աս սպասման վիճակի մէջ կը դնէ, ատոնք են աս դինամիտները։ So, մէկ հատ երեւակայէ 120 հոգի դինամիտ դարձած են, կ'եփին, մէկ վայրկեան առաջ Սուրբ Հոգին մէկ հատ կայծ ընէ եւ յանկարծ երկինքէն սաստիկ քամի մը եկաւ, փում, պայթան ամէնը, լեզուները սկսան խօսիլ։ Չկար մէկը մէջերնէն, որ «Ամա հետս չեղաւ, ինչպէս հետ եղաւ», հետս, բոլորն ալ լեզուներով սկսան խօսիլ։ Բոլորն ալ Սուրբ Հոգիով լեցան, որով լեցուեր են, շիտակ բանով լեցուեր են, կը սպասեն, Տէրը ըսաւ պիտի գայ, եւ ատոր համաձայն կեցած են, կը սպասեն, կը սպասեն, միւսը գաղջացաւ, հեռացաւ, անի գաղջացաւ, հեռացաւ, 120 մնաց, 500-էն 120, վայ, ինչ խղճալի է, մեր թիւը կը պզիկնայ, հիմա 120 հոգի եղանք, 500 հոգի էինք, արդէն movement-ը, շարժումը արդէն ետեւ կ'երթայ, աս ինչ է, մեր վիճակը ինչ պիտի ըլլայ, յանկարծ Սուրբ Հոգին եկաւ, 123 000 եղաւ։ Աստուած առաւելով չ'աշխատիր, անգամով կ'աշխատի։ 123 000 դարձուց։ Հոստեղը 20-ը կրնայ Աստուած 200-ի դարձնէ, 1000-ի դարձնէ։ Աստուծոյ համար դժուար չէ, բայց այդ դինամիտը պէտք է պայթի։ Ատի պէտք է պայթի։ Թշնամին parking-ը պէտք է նետես։ Այդ դինամիտը, լման շէնքը իր ցնցես տեղուն վրայ։ Այդ շէնքը լման գետին պէտք է իջնէ թշնամիին։ Մենք microwave-ի սերունդ ենք։ Մամաս microwave կ'ըսէ, microwave սերունդ ենք։ Կ'ուզենք ամէն ինչը ասպէս դնենք microwave-ի մէջը, թիթ, 5 վայրկեան կամ 1 վայրկեան, ճաշը տաքնայ, ելլեմ ուտեմ։ Եւ Սուրբ Հոգին ալ այդպէս կ'ընենք, կու գանք Սուրբ Հոգին, microwave-ի մէջ կը դնենք, 5 վայրկեան ունիս։ Կամ կ'ընես, կամ չես ըներ, քու գիտնալիքդ է։ Չէ՞ մը։ Ասանկ կը վարուինք Աստուծոյ հետ։ Քեզի ասանկ ըսեմ։ Եթէ քու զաւակդ հիւանդ էր, պիտի մեռնի, հաշուենք, ենթադրենք։ Եւ գիտես, որ 2 ժամէն Յիսուս իրեն պիտի բժշկէ։ Կը մնա՞ս պահին մէջ կամ ոչ։ Չէ՞։ Եթէ շիտակ նայուածք ունենաս, շատ բաներ կը փոխուի։ Ես Սուրբ Հոգին, որ թագաւորն է, չենք կրնար իրեն ըսել, նա 5 վայրկեան ունիս։ Կամ կ'ընես, կամ չես ըներ, քու գիտնալիքդ է։ Ես հոս եմ, քեզի կը սպասեմ։ 5 վայրկեան մէջ ըրիր նէ, ըրիր։ Չըրիր նէ, գալ շաբաթ։ Մէկ հատ ալ կը փորձենք։ Տեսենք այս անգամ եթէ պիտի ընես նէ կամ ոչ։ Ասանկ կը վարուինք շատ անգամ։ Եսայի 40:31-ին մէջ կ'ըսէ, բայց Տիրոջը ապաւինողները, ուրիշ թարգմանութեան մէջ կ'ըսէ սպասողները, կը նորոգուեն ուժով։ So, մէկ հատ միտքդ բեր Պենտեկոստէի օրը, այդ 120-ը սպասում էին Տիրոջը եւ ի՞նչ եղան, վախկոտները նորոգուեցին ուժով, վառան ուժով, արծիւների պէս թեւերով վեր կը սլանան, յանկարծ թեւեր կ'ունենաս, հովը կը փչէ Սուրբ Հոգին եւ քեզի օդերը կը հանէ։ Ան տեղերէն, ուր առաջ դուն կրնայ ջանքով կը փորձէիր հասնիլ, բայց չես հասնիր, որովհետեւ ատէ միայն Սուրբ Հոգին քեզի կրնայ բարձրացնել։ Արծուի թեւերով կը սլանաս, կը վազեն եւ չեն յոգնի, կը գնան եւ չեն նուաղի։ Առաքեալներուն վիճակը ինծի ցոյց տուր, աս համարը չի համապատասխանիր իրենց կեանքին հետը։ Պենտեկոստէէն իրենք արդէն նորոգուեցին ուժով, անկէ ետքը թռելու սկսան։ Կը վազեն, մէկը իրենց չի հասնիր եւ չեն յոգնիր։ Երկրէ երկիր, քաղաքէ քաղաք, եկեղեցի հոս հիմնեցին, եկեղեցի հոն հիմնեցին, ամբողջ աշխարհը վառեցին։ Մէկը չի կրցաւ իրենց բռնել, որով դինամիտ դարձած էին ասոնք։ Ասոնք սպասողներն էին։ Շիտակ խնդրելը քեզի սպասելու վիճակի մէջ կը դնէ։ Եւ ասի կը պատահի քեզի հետ։ Սաղմոս 27:14. «Սպասիր Տիրոջը, թող սիրտդ պինդ եւ զօրաւոր լինի, յանկարծ չի տկարանայ սիրտդ։ Սպասած ատենդ յանկարծ չի թուլնաս, նո, զօրաւոր մնա, հաւատքիդ մէջ մնա»։ Յետոյ կը դառնայ կ'ըսէ. «Եւ սպասիր Տիրոջը», որով լաւ գիտէր Դաւիթ ատոր օգուտը։ Հետեւաբար, երբ դուն կը սպասես, չես տարուիր ուրիշ բաներով, կեդրոնացումդ միայն ատոր վրայ է։ Եթէ դուն կը սպասես նիշերդ ելլէ, որ գիտնաս յաջողեցար կամ ոչ, միտքդ հոն է միշտ, չէ՞։ Քո իջած գործ ըրած ատեն միտքդ հոն է։ Ի՞նչ պիտի ելլէ պատասխանը, ի՞նչ պիտի ելլէ պատասխանը, կը սպասես քո պատասխանը։ Միտքդ հոն է։ Թէեւ գործ ունիս, թէեւ պատասխանատուութիւններ ունիս եւ անոնք չես լքեր կոր, բայց միտքդ կեդրոնացում ունի, չի շեղուիր կոր։ Կեդրոնացած է բանի մը վրայ, որ դուն ատի կը սպասես, սպասման վիճակի մէջ ես։ Ան կիները, որոնք կը սպասէին իրենց երեխաները կամ զաւակները, որոնք պատերազմի գացին Հայաստանի մէջ, նկատի առ ինչպէս կը սպասէին իրենց զաւակին վերադառնալը, կը սպասէին այդ լուրին, որ ինքը ողջ է, ինքը կը վերադառնայ, կը սպասէին, որեւէ ատեն դուռը զարնէ, արդեօք տղաս է մը ասի, չէ՞ մը։ Ատ է ատ սպասման վիճակը։ Թէեւ տունը նստեր է եւ ճաշ կ'եփէ, ասինչ կ'ընէ, անինչ կ'ընէ, բայց միտքը ո՞ւր է, սիրտը ո՞ւր է, զաւակին վրայ է, պիտի վերադառնայ, մեռած է, ողջ է, արդեօք ի՞նչ լուր պիտի առնեմ, ե՞րբ պիտի զանգեն ինծի։ Ես կը յիշեմ, երբ որ մայրս մէկ անգամ կը վերադառնար Պէյրութէն Հայաստան կու գար, եւ իրեն կը սպասէի օդակայանը, եւ յանկարծ մէկ հատ զօրաւոր լաց ձայն ելաւ, կին մը գետին ինկաւ մեր աչքին առջեւ, եւ ժողովուրդը ասպէս հաւաքուեցաւ իրենց չորս կողմը, եւ իրեն կը փորձէին ոտքի հանել եւ մխիթարէին իրեն, լուրը հասաւ, որ տղան մեռած է։ Եւ ինքը ատ սպասման վիճակի մէջ է, լման գետին ինկաւ ատ կինը, որովհետեւ վատ լուր հասաւ իրեն։ Քեզի վատ լուր պիտի չհասնի, քեզի ըսեմ, քեզի միայն բարի լուր պիտի հասնի։ Երբ դուն Տէրոջը սպասես, պիտի զօրանաս, պիտի նորոգուես ուժով, պիտի սլանաս արծուի թեւերով, պիտի վազես, պիտի չյոգնիս, պիտի գնաս, պիտի չնուաղիս։ Աս է խոստումը։ Պիտի ելլայ եւ թշնամին պիտի փորձէ ետեւէդ վազել, պիտի չհասնի քեզի, որով դուն աւելի արագ պիտի ելլաս իրմէ։ Հալելույա։ Անոր համար կեդրոնացիր, ժամանակդ յատկացուր աղօթքի, Աստուծոյ խօսքին մէջ մտիր եւ մի ձանձրանար, մի յանձնուիր, մինչեւ որ չտեսնես այն, ինչ որ դուն կը սպասես։ Սիրտդ թող չի թուլնայ, թող պինդ եւ զօրաւոր մնայ, մինչեւ որ տեսնես, որով ուժեղները կը քաշեն երկինքի թագաւորութիւնը։ 27:8 Սաղմոսի մէջ կ'ըսէ. «Իմ սիրտը քեզ ասում է քո խօսքը, փնտռեցէք իմ երեսը»։ Դաւիթ Սաղմոսողը Աստուծոյ կ'ըսէ. «Իմ սիրտը քեզ ասում է քո խօսքը, որ դու ինձ ասել ես, փնտռեցէք իմ երեսը»։ Աստուած ատի կը պահանջէ որ իր ժողովուրդէն։ Ահա, Տէր, ես էլ փնտռում եմ քո երեսը։ Այսինքն, կը տեսնես Դաւիթին վիճակը, սպասման վիճակը, ես փնտռում եմ քո երեսը, ես սպասում եմ այս մէկը։ Եւ այս բանին վրայ կեդրոնացած եմ։ Աս վերջին համարը կարդամ։ Եբրայեցիս 11:11. «Հաւատքով Սառան, որ ամուլ էր, սերմ ընդունելու զօրութիւնը ստացաւ»։ Հաւատքով Սերմ ընդունելու, ինքը չէր կրնար, կարող չէր, ամուլ էր, չէ՞։ Սերմ ընդունելու զօրութիւնը ստացաւ եւ առաջացած տարիքում որդի ծնեց, որովհետեւ խոստացողին հաւատարիմ համարեց։ Դուն չես սպասեր անոր, որ գիտես, որ հաւատարիմ պիտի չըլլայ։ Բայց կը սպասես անոր, որ բարի է, եւ ըսաւ, եթէ խնդրես Սուրբ Հոգին, պիտի տրուի քեզի։ Անոր կը սպասես։ Կը սպասես անոր, որ ինքզինքը փաստած է հաւատարիմ։ Եւ Սառան հաւատարիմ սեպեց ըսելով, իր մէջը սերմ ընդունելու զօրութիւնը ստացաւ։ Եւ իր ծեր տարիքին որդի ծնեց։ Բան մը, որ ուրիշը չի կրցաւ ընել, բացի Եղիսաբէթ իր օրինակով։ Ինքն ալ նոյնպէս սերմը ստացաւ։ Մարիամ, առանց որեւէ մարդկային գործարքով, կոյս վիճակին մէջը սերմը ստացաւ։ Տեսնես, բայց Եղիսաբէթ նորէն ամուլ էր, նորէն իր ծեր տարիքին էր, բայց նոյնպէս հրաշք ընդունեց ինքը։ Չէ՞ մը։ Հետեւաբար խնդրել կայ, խնդրել կայ, քովին դարձիր, ըսէ՝ խնդրել կայ եւ խնդրել կայ։ Եւ եթէ իսկապէս շիտակ կը խնդրես, սպասման վիճակի մէջ պիտի ըլլաս դու։ Ամէն։ Եկէք ոտքի ելլենք։ Եւ ատ առաքեալների նման սպասենք։ Եւ կիրակի օրը կը շարունակենք յաջորդ կէտերը։ Սպասենք, որ Տէրը ատ սաստիկ քամին բերէ եւ ցնցէ։ Հալելույա։ Շնորհակալ եմ, Տէր։ Մենք այստեղ ծէս չենք ըներ։ Այստեղ չենք հաւաքուած հաւաքուելու սիրոյն։ Հաւաքուած ենք, Տէր, որով դու խոստացար, եթէ խնդրես, պիտի տրուի քեզ։ Եթէ խնդրես Սուրբ Հոգին, պիտի տրուի քեզ։ Քոթայի բաչեր դիալասու թարդենին, որքան առաւել բարի Հայրը պիտի տայ քեզ Սուրբ Հոգին, եթէ խնդրես նրան։ Ըսես՝ Դաւիթ, ես արդէն մկրտուած եմ Սուրբ Հոգով, բայց դուն տակաւին պէտք ունիս ամէն օր Սուրբ Հոգով լեցուելու։ Առաքեալները մէկ անգամ չէ որ լեցուեցին, տեսնես, յաճախ լեցուեցին Սուրբ Հոգով։ Հաւաքատեղին լման ցնցուեց, եւ որ միասին նորէն եկան եւ աղօթելու սկսան, որով հալածանքը սկսաւ զօրաւոր, կ'ըսէ, լման հաւաքատեղին ցնցեց, ցնցուաւ, շարժեցաւ լման հաւաքատեղին։ Պօղոս եւ Շիղա կապանքոտ բանտի մէջը կապուած են եւ փառաբանութիւն կը բարձրացնէին, պաշտամունք կը բարձրացնէին, յանկարծ երկրաշարժ եղաւ։ Կապանքները կտրուեցան, բանտի դռները բացուեցան, մէկը հոնտեղէն դուրս չփախաւ, բոլորը ապաշխարեցին հոնտեղը։ Աս է Սուրբ Հոգիին գործը։ Տէր, մենք քեզի կ'ուզենք եւ անկէ աւելի պակաս բան չենք ուզում։ Քեզի միայն, ոչ թէ տրուածը, հապա տուողը, դուն։ Քեզի կը հրաւիրենք այստեղ։ Արի Սուրբ Հոգի եւ լեցուր մեզ։ Մենք կ'ուզենք լեցուել կրակով, մենք կ'ուզենք, Տէր, վկայութիւնով, վկայութիւն ընդունել աս աշխարհին առջեւ, ցոյց տալու, որ Տէր, դու ողջ ես, դու չարդայ շերտի, վարէ մեզ մեր վախերէն դուրս, վարէ մեզ մեր ամաչկոտութիւններէն դուրս, վարէ մեզ մեր ամէն կապանքներէն եւ ամէն մոլութիւններէն դուրս, ամէն մեղք, որ մեզի ծանրաբեռնած է, անոնք ամէն թող կոտրուին մեր վրայէն, թեփերու պէս թող մեր վրայէն թօթափի։ Եւ այն բանը, որ մենք չենք տեսներ, տեսնելու սկսենք։ Դուն ըսիր, եթէ հաւատաք ինձ, պիտի ընէք ան ինչ որ ես ըրի, եւ անկէ ալ աւելի։ Որովհետեւ դու մեզ տուիր Սուրբ Հոգին։ Եւ Տէր, մենք չենք անտեսեր, այս պահին մէջ, Տէր, քու առջեւդ կու գանք։ Լեցրու մեզ, կոթայի պարչորնեն, նպրած սերտի վիալաթայի պրոչարտայի վրշիլոսու։